clientes y fans Hangar 1, pues estamos terminando ya el proyecto de Geospeed y pues más o menos vamos a dar una explicación de lo que le hicimos en esta primera etapa. Este coche traía un downpipe y el sistema de escape de alto flujo de acero inoxidable, bastante bien hecho, por cierto. ¿Qué le hicimos al downpipe? Lo quitamos y le pusimos cerámica. ¿Para qué es la cerámica? Es una barrera térmica. Entonces lo que nos ayuda es para mantener el calor dentro del tubo y esto genera que salga con más facilidad el gas quemado. Punto número 2, le pusimos un convertidor catalítico de alto flujo. ¿Cuál es el beneficio? ¿Hace la función de un catalizador de tipo original? No totalmente, pero vamos a decir que al 60 o 70%. Eso quiere decir que el coche no va a oler a coche viejo, que eso en lo personal a mí no me gusta nada porque hasta la ropa se te apesta. Va a bajar un poquito el ruido, lo va a modular y pues ayudamos un poquito con el medio ambiente. Seguimos con el sistema de escape que ya traía y aquí nos pusimos a trabajar en ponerle un cutout de 3 pulgadas que digamos cuando está totalmente abierto lo único que silencia el auto es el convertidor catalítico y prácticamente pasa directo. Cuando está cerrado hace que el gas pase por este silenciador y modula el ruido y hace digamos la mitad del ruido que lo haría cuando está abierto. Entonces digamos que mejoramos el sistema de escape aprovechando lo que traía, que estaba bastante bien hecho. Entonces digamos cómo quedó. Creo que le dimos una arreglada, una mejorada. Nuestros amigos se preguntarán ¿para qué poner un cutout? El cutout digamos que dirige o redirige los gases de escape. En este caso cuando está totalmente abierto pasa el gas de escape solo por el tubo y cuando está cerrado lo dirige por el silenciador de alto flujo y hace más o menos la mitad del ruido del auto. Esto es para que tú lo puedas modular con un control remoto como de alarma de coche. Tú lo abres o lo cierras y ya lo diriges como tú quieras, más abierto, más cerrado, más o menos ruido. Y esto nos ha funcionado muy bien. Muchos de nuestros clientes les gusta tener este sistema dual, donde si van a llegar en la noche y no quieren molestar a sus vecinos, pues le bajan un poquito. Y un día que quieren andar con el sistema de escape abierto, pues con apretar un botón lo abren. Que se abre o cierra el cutout, es un control como del alarma de coche. En off está apagado, pueden ver el sonido que hace el auto, bastante decente. Y esto es abierto, esto digamos sería totalmente abierto. Sería como para track day. Ahorita le vamos a dar una vueltecita. Acompáñenos. Ahí va un arrancón totalmente abierto. Y ahora va un arranconcito cerrado. Pues aquí traemos el sistema para que vean cómo funciona. Cualquier duda que tengan, cualquier comentario, contáctenos, con muchísimo gusto los atendemos y les conformamos su sistema de escape totalmente al gusto que quieran. Silencioso, muy ruidoso, con catalizador de alto flujo, utilizando el catalizador original, con una terminal, con 2, con 4, con 3 hemos hecho, chicas, medianas, grandes, de fibra de carbón, de acero inoxidable, pavonadas, tenemos muchas versiones. Nuestras F15 que han gustado tanto, con
contáctenos. Listo, ya llegamos con su vuelta de prueba. Se siente muy bien, a ver qué más envenenadita le vamos dando. Bueno, pues Geo, pues ya acabamos. Ya estoy muy emocionado por saber cómo quedó. Quedó muy padre, ¿eh? Vimos todo el proceso y estuvo muy interesante. Ahora ya nada más queda escucharlo. Darle una vueltecita Darle y toda una la vuelta, cosa. ver el cambio, ¿no? Lo que me decían al supuesto. principio y pues ver ahora cómo que gracias por habernos, ¿Es tu casa? muchas gracias Y aquí por están habernos tus órdenes. recibido y aparte pues por hacer tan buen trabajo. Gracias. Muchas gracias. Órdenes. Ya vamos a probar el Focus. Estoy muy emocionada y nerviosa a la vez. Ya escuché que sí bajó el sonido y eso está muy padre. Ahora vamos a ver cómo suena sin el cutout y con el cutout. Entonces vamos a escuchar. Si alguien quiere más ruido, menos ruido, si quiere un sistema dual como este, es ahora sí que el cielo es el límite. Podemos hacer muchas configuraciones diferentes en prácticamente cualquier tipo de auto, nuevo, viejo, deportivo, camioneta, etcétera. Entonces vean nuestros proyectos, denle like, comente, pregúntenos, estamos a sus órdenes. Muchas gracias. Sí, a mí me gusta más cerrado. Pero bueno, como dice el dicho, if the sound is too loud, you are too old. Ay. Sorry. Llega a México el primer festival de velocidad. Más de 150 pilotos, 45,000 personas, 10 categorías, tractocamiones Freightliner, Abarth T500 Cup, Fórmula 3, T6 2000 y mucho más. Ven y vive la velocidad al máximo. 9 de junio, Autódromo Hermanos Rodríguez. Speedfest, cuando la adrenalina manda.